Kibor ka kwat ka kya ki pensung tho pat ba ki ching shim ya ka tika ya da na ka COVID-19 ka long ka ba kong san hadu kata kata. Hakat si tho ding jong kata yau da ki spa angut ki samla kan thei bat chenrang kilami Shakhmat ban le shim ya ka tika ha Kylleng ki district jong ka jala Meghalaya kum kalat ban ya da ya lati na ka jing sapriang ka jing pang COVID-19. Hagani kesni ki bobon ki kena bagi Samla ki bala kenjo eka khat pras nam karta hado sapu saus nam karta ki lalet dang step cek Jaka ajing sumar banyo eka Tika. Kani ke jing ai Tika kelalong ke bayat renti aka bagi doktor bat ki nos ki lakmi bat keli benya ni Samla shoban ai ke Tika bat ki lebut renti ru ki jing batha benya dan ke jing sapriang ke jing pang COVID-19. Kini ki bala let chim Tika ki layang do ulan ban ap yala ke jong kapali banyo eka Tika. Bat hadian bagi layo kila syong steng kenta ban ngap thu ke jinglong jingman ha kamet jongki bat chua begin mi nak Jaka ai Tika kila pediang ru ik certificate bagi layo ek Tika ha kawat ke benengkong la banong bagi sarkar jela kala thiet sapu ar hajar teli ki Tika bat na kini on ai ya ki arpu hajar ngut ki Samla ke jela ke belaken jo khat pra hadu sapu saus nam karta bat ek batam on bo na ke benta ke Tika ke baar nega second dose. Kibobon ni kini kibalayo ya ketika kilapan pau bakim Samla ya kano ke jeng artatian ban shim ya ketika naba kilawat benya bat selok ru bat kitu kibalayo ateng yaka kilken turu ikibai pat Samla ke jela bakim dai ban syap tiang ndrai ki deban mi Shakhmat ban shim ke ketika kenang bagan long ke jeng yada ya di shimet namar la daja bagiyo ke jeng pang COVID-19 hadian habut kan omdan kano ke jeng keta yaki pila de shim ni ka doi Tika pila kon batai kan do plong iki bok shim ni ka doi ban sim kedawai kolong ban num yo pang nu COVID-19 mo bat kawai ru ba minum spread dikiwai mo katai kolong ba hayeng ru dan ki vitamin kiau thar vitamin te ha perkhat kan tai kiwa mangi ba hammi sabar itu te katai ka do atau pi don yang bono ka jingting por ba pi lek ba sim ni ka Tika dan jingting vi ong la pe po online kum tu ba gong side effect kidan itu ba bam hiu tang jing shit em tum ni le tiang dan jing tiang lah. Ngasngudan bok bade habangi iba menta kanika dan ka vaccine shortage so menendro ngashim jinjari ban registration tama like nya ada kloy nya log in kloy tenya somehow san nya yo ya kanika registration tingi sngudan bok bade habangi menta kanika cases kala kyo palat kam menshate like ni menshate ni musi kini ki elders ki long vulnerable but then according to the deaths and people who are vulnerable vulnerable to the COVID-19 there is no dan bak mentang ni kan kalat man ai vaccine mentang kat menginang kat makan long available mentang tai bono ka jing khusrai ka sim ni ka vaccine dan jing khusrai na research pash phangan ni ka vaccine te like according to professionals health professionals barak kila recommend ban ai kan ni vaccine te ngamdan jing khosrai ai mata tengah snow barok di ban ai kan ni number ba kan nyarap hai kan ban nyarap ban prevent ni kan covid even though ki ong ba kan ka covid vaccine kan ngin la ban yop nya covid ya ka covid-19 but then ka prevent kan ka jing ka mobility but ka mortality kan ta asno ba ngamdan kan jing khosrai nomor la kadang kat tu kat ni am ki break la adap ai new vaccine but ngai thu like personally ru ngai thu ki break but ngapai tip na ki ba kam lele kin kam dan kan jing kata na ki so ngai kam dan kan jing tiang pisong kumno bo pio ini kalat bon sim ni ka vaccine ngaso long dan bok namar babun barok ki klamayo tama namar bikta ban book slot ro long janjar ba dia ko mengiru syong ba ngira long da register rupa na do men like one day before tenang tu pada like menden untuk aduna ngira long ready rupa ban book slot tema sende ka abjing ayo te ban book so ta kada long ki buan ha ki bangatip ki parlok janga ki bahayang janga ki klamyo kan ban book so jing mendu ko pidon ni duai pat ki Samla tu pat pendung kerteng na register di ban yo ini ka vaccine kawai kajing kentu kadi ba ngimde bentiang nama bamanta kan ka vaccine no klaya hero ka phase 3 tama te so far like it has kampadon ka ki side effects ke bakham long like hadu kata te tang ka jikentu janga ka de ba mde bentiang but fidi ba man Shakhmat ba one vaccine hila dia ban yada hila dia arta ru shubo de nama de shimi ka vaccine ka even though de ba fi yo ru hi te fila ban ka jing ka kanam kata tante yafi
Dia kata kan ke ding kentu jangan ba hem di benting ba fi di banwan ban ai ban vaksin dia. Pan sangat. Pilak ban batai kiliat pismo gumno hadin bakla yo ini ke vaksin. Doso kata ta ba ka try ba bhai fi baro fi ailot dunia. Ulong doi mo ba yele entah ba manong kumno ba yada tahun ni ba nyada yangi anu kenyang jingpang dengan kerpat fi baro da ba yela ban yele na tang boleh. Okay, kat kum kejeng i jungan dok mana mesta nga itnat sisa ba kini kena kila yawan mi kloi. Haswa bingin yo ban sedang ro kila yang lain. An hadok mentang i ba berok haji ki ba labu hi ka sispa ngot pada banwan kila ya bun ba yawan takasnya. Kat kum ka jingbo jong ni mana dok mai ngila play kini kilai sngi menta kadai sispa ngot sisngi lais ngi means 14 to 16 of May. Tengi la ya persang he kata karukam bakan yat bet bakan namdon kono ka jeng huri-hura na ka jeng rush ki breu te hoi nga ai kublai ro namar balai ba ngi yo jeng rap hi na kalyang ki pulet ro an na kalyang jong i magistrate i alti tariang ro manai la pha breu hi banyarap yangi man pet ba kin yang bakin ngin bot iki protocols okay especially ka social distancing te hadok mental dok bingis dang ka kam kadang yat hi ka yat bet hi hadok mentah